change oil na. Isang buwan na ngayon. Para ano, palit din gear oil para magandang ano. Sisira mo magano. 500 mahigit na change oil na change oil at saka gear oil. First change oil saka gear oil, sabay na para ano, yan. Kasi madam yan o, naka-ready na yung ano, patinin na lang na ng 10 oras yan. Wala. Ilang siguro. 1 oras siguro. Yan. Natin.